O le a tātou whasoa e le fionga pa ia le tua. O le matua wa au whiwhilia mo i tātou le nei tai ao. E maua mai le e soto o lona mta upu e sfulma le ono. Ai o le whai upu e sfulma le lua. Whai mai le whai tawina o le whai upu e sfulma le lua. Wa au whalongo e le mui mui o le whanaunga Israelu. I nā whai atuia ia te i la tau i a whape atu. O le awhiawhi tau te ai ai manu. O le tai au fo i tau te maa o nai le mei ai. I le tau te i loa ai o au lava o Iova lo o tau atua. O le ale atoa le whai upu i le tātou matua. Aua nao ni nai leina e whaapelo na whai tawina o te whaonga ina. O le awhiawhi tau te ai ai manu. O le tae au foi tau te maa o nai i le mea ai. I le tau te i loa ai o au lava o Iova lo o tau atua. A tātou sila ma mata ma wheliuli wai i le foi upu a vea ma sindi o whamoe moenga o le nei foi i tae au. O lo ta oto ai i le wha upunga po le tala noa mai a le tuspa ia i le awhiawhi tau te ai ai manu. O le tae au tau te maa o nai mea ai. O lona winga, o loo au i ai i le nei wha upunga, se wha upunga whapea, o le alofa tausi o le atua. O nisi o whamtalanga la tau te whapea, o le alofa whasoa a le langi. O lona winga o lea whamtalanga, e tausi oe le atua i le tae ao, e leo foi oe le atua i le awhiawhi. Ai eilo na whamtala ina, o le awhionga le atua e whapea, o le awhiawhi i tau te ai ai manu. A o le tae ao, tau te maa ona ai le mea ai. Se ia o tau i loa, o au lava o Iova lo o tau atua. Whai mai le whamtalanga, o le whamanatu mai e le atua ia Israelu, lona anga le lei tausi, ma lana whaasoa i lo lato wola, i le pōna i awa ese ina mai ai i lato i ai kupito, na ia whasi ai ma whaatonu i nai Israelu, ina ia whasia le mamoe, e tofu le ainga ma lana tamai mamoe, ma sausauina ai la au whaalava, ma pou o le fale, se ia sopo ia e le atua, lo lato soifua, ina ia lato maua le ola. Ai o lo taoto i se upu whapea, po o le whaupunga, o le tae au foi, tau te maa ona ai, i mea ai. Whai mai sau whamtalanga, ma se su engna o le tuspa ia, o lo whamatala ai i nā, le awhionga le atua i le tae au fou, na te tapena ina mo lo tātou wola, e ala lea i lona toi soifua manu malo mai. O lona winga, o lo whamanatu mai e le atua, i lona alofa tu i le noa, lona alofa whaasoa, e te ia e manatua lona anga le lei, ma lona alofa tausi ia te oe ia so uma, ai maise o lou vava ai, i le tae au fou, o le a ia tapena ina, mo oe maa. E le tauilo i lo tātou wola, o le tusi le nei o e soto, ua whamatala ina o le awa ese ina mai, o le nuu o Israelu. A e sila iai i le tusi, e tolu mea tā ua o lo whamatala tala ai, le alofa o le atua, ua avea mā tātou matua le nei tā ao, o le memo mua whai mai le tala le tusi, i le mata upu e tolu, wa au matuava ai atu i le puapua ngā o lo nu. Lona lua, whai mai le atua, wa au whalongo i lo lato walanga, ona ole whaasawa o ai kupito. Tolu, whai mai le atua, wa au i loa lo lato ti ngā. O lona winga o lea whamtalanga, e le ngata ina wa ai atu le atua, ma sila i puapua ngā o lona nuu, ai mai se o lona langona ina
o le siu leo, o le puapua ngā, o lo tupu ia te i lātou, po o le whaasau wao ai kupito i lo lātou ola, ai maise o lona i loa atu, o ona ti ngā, po o le mawhatianga o Israelu. O le whamanatu la le tua ia te i tātou, i lona lofa tu i le noa mo i tātou, e le fina ngalo le tua, ina ia tātou puapua ngā, e le fina ngalo le tua, na te whaalongo ina se alanga, ona o le whaasawa, e le fina ngalo foi le tua, e sila i sauti ngā. Whai maila o le whamtalanga, e a fua le lofa le tua, ma lana tala na whai a Mose, sa wia, ina e alu e au mailo nu. Aisea, o lo ta oto ai nā, le fina ngalo le tua, i le tae au fau i e tapena mo oe, po le nuu wa fola ina i le tua, e tini iai le wha moe moe o Israelu. Le kalesia ma le tātou maftanga, o te manau fo i tātou te mafau fau, ma tali tonu i le wha moe moe o le tua, wa ia tapena ina ai, se taulanga fau, po se ai fau, po se nuu fau, mo i tātou lana whanau. Mai mai leo le tala. Pe a tātou whaili ili ai leo tū, ma leo lofo leo tua, o na au mana tua leo le whetalainga Jesu i le whenga inga fau. Whai mai Jesu i le whenga inga fau, e le sili lava leo lofa o se tasi i le nei a lofa. O lona winga, o leo lofa o leo tua, o leo lofa e sili atu, e le ai se tasi e tusa maia. Ai whapela na saunoanga, po lana whetalainga, nā te tui nā atu e se tasi lona ola e sui ai iana wō. O le whiaua atoa le nā, o lo ta oto i te tonu o le e soto, e pei o na tātou maitawina, ma whaitawina, i le awhionga le tua. E whapea, ti ngāna nau le loto le nuu i ai kupito, ti ngā le alofa o le tua ia Israelu, ai na nau walo lato wha moe moe ia i kupito. Ti ngā na tausi ma leo leo e le tua, ai wha ngalo a e Israelu le alofa. E ti ngā na mui le fia inu ma le fia ai lema whai e se tasi, o na awa e se ina, lona alofa ia te tātou. Whai maile apostolo o Paulo, e lema whai e le oti, e lema whai e le ola, e lema whai e angelu, e lema whai e se tasi lava mea, o na whaatea e se ina i tātou, mai lea lofa o le tātou te paau le langi. E whaapea lo tātou ola, o tātou, o le anga e whano i le tui nau. Po o le anga sala, e ono sa i lava le tua, e au mai le awa noa mo i tātou, o lona fina ngalo, ina ia aua ne i whano se o tātou. E peo na whai mai o le whamtalanga le tuspa ia. Whapeo na alofa mai o le tua le lalo langi. Na ia au mai a Yesu ke viso e tō tasi. Ina ia le whano se whatu tua i ante ia. E tolu ni manatu. E whai ma whamalosi lo tātou. Ola. Ola tātou tali atu i le alofa o le tua. O lona winga o lea whamtalanga, e ao lava i lo tātou ola, o na tātou whapeane i o tātou turi vae, whawhetai le tua, whawhetai lau pule whasoifua, whawhetai le ola ma le malosi, whawhetai lau ao ma fola, whawhetai lau wanga le lei, whai mai le whamtalanga, le manatu mua, whalatalata i lumo i ova, ona ewa ai lea i lona pula. O le whiau lea na whai mai ai Mose ia Arona. Arona, alu atu i le nuu e whaapoto, le nuu e peo na tātou whaitawina i le tuspa ia. O na whai mai lea o le tala Arona i le whanaunga Israelu. Iou tau whalatalata mai i luma Iova, o wā ua whaafonga i lo o tau mui. O te mana o e tau ia te oe le kalesia, o le ao winga, o le alo tātou whale tonu, o le alo tātou mui, o a winga tātou te whaia,
e le tusa ma le finangalo le atua, fai mai le atua, fa lata mai i a te au, ona ewa ai lea i lona pupula. Fai mai le whamtalanga, ua fa lata atu le nuu, ona fai mai lea ua lato wa ai atu i le vao, ai lato tilo atu i le pupula o le atua i le ao, e aluifo pe e aluae i le vao. O le winga le nao le whetalainga, a le atua fai mai a Arona, fa lata i a Iova. O le moli maua Isaia fai mai, i outou saili i a Iova, manu o lata mai o ia. Wala au manu o la ngona mai lou leo, ma le siu leo lau te talo i aso uma, ina ia whamanuia i a te oe. Fai mai le manatu, le tala a mosa o loo, una ina ai lo tātou soifua mo lo tātou ola. O le apopo inga sili o na maua lunga i le tala a mosa, fo i mai i le atua. Fai mai le atua, fo i mai a te au, ma o tau loto a toa, male ana pongi. Sa ei o tau loto a le o tau ofu. O le finangalo nao le atua, e te tali atua i lona alofa, ma e tau mawhai na ia whawhetaya, lona anga le lei, i lou soifua, ma lo tātou wola. Lana whasoa whatupu, ma lona anga le lei whatamali i aso uma o lo tātou wola nei. Lua. O le manatu lona lua, ia e loa le manai. O le mea le sili o na whaingata, i le whawhisanga ina le atua ma Israelu. Fai mai le whamtalanga, e avane e le atua mea la iti, e whalapo tupoto o le manai, ai whesili Israelu, se a lea mea. O te manao o lava tātou te mawhau, ma tātou talatala noa i lo tātou ola. O a mea o lo whapongi sā aina ai, la tātou wa ai atu i le manai. O le manai wa e si le fia, ma tātou i loa, o le whatusa o le areto, na vael na vaifo e le atua mai le langi, o le whatusa o Jesu Keriso. Fai mai Jesu Keriso, o au nei o le areto, na o alwifo mai le langi, ina ia whaola oe le tangata angsala. Fai mai leo le whamtalanga, a va ese mea nai puniti ai lo wola. E te sila fia ma ei loa, le mea nai puniti ai lo wola, o lou tu ina nau i lea. Fai mai le tala Timoteo o ia a Paulo i le kalesia i Filipi, o outou manawa, o loutou o tua le nā. O lona winga o lea whamtalanga, o le tuina nau o tātou tino, o lo tau whamatala mai e le tusipa ia, i le mea ai. Ai o le ata le nā, e punitia ai lou i loa o Jesu Keriso, o lou tuina nau i le ola nei. Se ase mea nae sili ia te oe. Se ale mea nae te tuina nau ai le lalolangi le nei. O le ale mea lai te vai atu, e sili atu ia te oe. Fai mai le tala le tuspa ia. A va ese nei e le loa le manai. O le fesili ua lua masina talu o na malanga ese mai Israelu mai e kupito. Ua tele whailonga ma wawenga na whapupura ai e le atua ai peita iane o lo taoto ai loto o Israelu la lato wawai e kupito. Fai mai le whamtalanga a Israelu Mose e le lea e kupito o laima te whasanga i ma ulom ma tuwhaanga e whawela ai. Ai wea mai mātou le vao e oti ai. O lona winga o lea tala. E tala noa lava le tangata soifua. I le tuina nau o le tino. E au noa malona i loa. O lo sile fia e le atua. Po o lo soifua fo i le atua. Na te whasoa ia te oe. Mea ai whale nganga. Mai leo le tala. E a fuole i loa Israelu le manai. O ne lo la lava e vai tu whaanga o le polonga. O e fia e vai lo polonga. O e fia e te tepa i le anga sala. O e fia e tō sina lo loto i mea e te whano ai. O lona winga o lea whamtalanga.
e te alua i le atua pe o a Israelu il fatto nunga le atua. A o loo iaia i o lato loto le lalolangi. Fa pe leo se famtalanga. O loo nofo lava i le loto o Israelu le tu ina nau o le lalolangi. E fa pe na fo i lo tato wola. O le alo tato toa anga i lotu, o le alo tato vivi masisi o tato lima, ai a fai e le ava se ina o tato loto male lalolangi. O te manao e fai loa ia te oe, e te lei loa le manai. E au mai le atua Iesu ke riso i le lalolangi, ai fai mai le fesilia le o si taulanga, o oe ea o le alo o levi ia. Fai mai pi lato, o ea o le tupu o tangata iutaia. O lona winga e oa i le whenga inga fou. O loa puni tia lava le vaai. A le tangata soifua i ai Iesu ke riso. O na o le malosi o le lalolangi. O le tuina nau o mata o lo vaai le lalolangi. O le tuina nau o le tino e whaatino ai mea i le tau. Mo le o langa lo matou. Le o langa nei. Mai leo le tala. E oa i o si tau langa. E oi tupu, la tau te fesili lava, e moni ea o Iesu le. E avatu e le atua le whaolatanga, i le lalolangi ai fai mai le tala o si taulanga, e moni o Iesu le. E moni o le tupu leo tangata iutaia. Le alau tali. O le alau tali lo vava ai a Iesu, i le vai tau o le tatou soifuanga nei. Le whaola na ia tapena ina i lona soifua atoa. Fai mai le whenga inga tuai. Na waifo e le atua i le lalolangi. Ina ia tau ma mawhai Israelu. Fai mai le tala a Iesu. Na wae le atua e manai ia te utou i o utou tama. E leo mose na watua ia te utou. A o lo utama o i langi. A wā o le mea mai le langi. E aluifo mai le langi. Na mai le atua. A wā oe mau ina iaola. O le wheau tā ua mo i tātou. A wane i ngalo le taulanga na whaia Iesu ke riso. A wane i ngalo le whoai e le atua i lau soifua mo lo tātou wola. Le whaamatala ina o lona alofa. Lona alofa e tui le noa. Lona alofa e sili. Lana tausinga i lo tātou wola. E le fina ngalo ina ia e whano. Pele loa lo wola. Mai leo le tala. A whai lava le nae te anga sala. E te le loa Iesu. O le mana onga a le tuspa ia po o le fina ngalo le tua. Ina ia tātou o ese ma le anga sala. O ese o tātou loto mai le polonga. Ava ese o tātou mawhau mai le tu ina nau o lo tātou wola. Ina ia tātou i loa Iesu ke riso. Lo tātou walii mo lo tātou whaola. Aua nei punitia lau vaai le langi. Aua nei punitia lau vaai le tua. E ala i lou nau i le lalo langi nei. Mea e mawai. Mea e ngata. Le soifuanga e le tu mau. Manatu lona tōru. Sau i le tō vine. Sau le tō vine. Fai mai le tala lea sa tātou whaita wina i le whenga inga fōu. Wa umau na whasoa Iesu ke riso po le pule o le tō vine mai la tau e whai ngā luenga i le aso i le tenari. O na anga loa lea i lea sa ili nisi. O le isi whaupunga lea o te tusia i. E mana mia oe Iesu. E le mana onga o le atua po le manaonga Iesu ke riso, ina ia e sau i le tō vine. O le tō vine e lo whamtala ina, o le whatoanga le tua. O le whatoanga le tua, o lana whaolatanga. O lana e kalesia, po lona malo. Whai mai le tua, sau i le tō vine. Lalau mea lea e whai i. Whai mai le tala, o e tutu i malae, o e tutu i le ala, ai whai mai le tali anisi, e le ai seisi na wala au mai. Ua wala au mai e su i lo tātou wola. O mai i le tovine. O mai na ia e whao ngalo soifua ma so wola vai vai. I le whātoanga le tua.
po o lana whaolatanga. Whai mai le tala le tusi, ua tele le saito ua pae mai. Ai iti le au whainga luenga. Lua, o lo iai le awanoa i le sātau. O le pese lea e ese le tā ua fo i lo tātou wola. Wai mai o lo iai lo awanoa i le sātauro. Ti ngā na tō tele o mai, ai awanoa amo oe. Mai le tala le tusi, sau li tō vini. Whea nai te tūtū wai. Sa moa mo le lalo langi ma le tātou i kālesia. O whea nai te tūtū wai. Whea nai mai mau ai lo wola. Whea nai la foa i ai lo tamari inga. Whea nai tia i ai lo mamalu. O whea nai mai mau ai lo tātou soifua. Whai mai le tala Iesu, sau li tō vine. E ai lo le taui. E awa noa amo oi. A sila i le whamtalanga, o le tolu, o le ono, o le iwa, o le sifulu ma le tasi, o teimia wha e per. A sila i le whamtalanga, a le whenga inga fau, e wha pea, o le iwa, se fululua, tolu i le afiafi, ma le lima i le afiafi. Teimia wha aona po nei. O lona winga o lea whamtalanga, e leo mapu Iesu Keriso, e sa ili mai ia i tātou, o e o lo tutu i le lalolangi. O e o lo whaonga ina e le li o le lalolangi, le soifua ma le malosi. Ai whai mai le au ngani le tātou whaola, sau il whaotanga. Sau le tō vine e whaonga o e le tua, e whai ma sele saito. Whai oe mana au auna. O le tala, o awhawhita au le tupu i tonu, o le whaalotanga le tua, tu i le tua. E te iloa le whawhita au le tupu i tonu, o le whaalotanga. E te iloa le whawhita au le tuli ai anganga, ma le whaalotanga. O lo mui mui. O le mui mui ua lewa na enga lue i le whaatoanga, ai tusa tongi ma le tangata tu asau na po. Wai maila le tala le tuspa ia, e tu tusa le aso e tasi, ma tausanga e afe. O le taua le fina ngalo le tua, ina ia whaola ina oe, le awha ina, po anafi, po nei, po so staimi, e te maua ai Iesu Keriso. Wai maila tala le tuspa ia, i lunga lavo le sa tauro, na whaola ina ai, le pangota. Wai maila tala le pangota, Iesu, mana tua mai au, pe ai a fio i lo malo. Le aise i tū la ngā lue. E le ia toa se awha i tū la o ngā lue. Ai whai maile te talo, mana tua mai au. Mai Iesu, o le aso tā te wheiloa iai i le parataiso. O le a fionga le nā le tua. Aua e te manatu i le tele le soe sao i tonu o le whaalotanga. Ai sau i le tō vine. Sau e ngā lue, sau ina ia whaola ina oe, ma ta lia le whaalotanga i Iesu Keriso. Mai le tala lai le whenga inga tuai. E te wha u ea ea. O le tala fo lea Iesu le whai le whenga inga fo. E te wha u i so uanga le lei stangata. Tō fia i tātou o lo langona le wha u pea o lo whai sesi. Tō fia o tō o lo maitawina wa lewa na inga lue o te le ia watu ase mea ia te oi. Ai whatoa saule tangata ana po, ai o alofa ia. Whai maila o le tala Iesu, ni au mea. E te whau le a i lo uanga le lei. E le whaitalia e au o na pule i au mea. O le whaola tanga le tua, e pule ai le tua. Lora winga o le tala. E le pule se kalesia i le whaola tanga le tua. E le pule se tupu, e le pule se malo, i le malo le langi. E pule le tua. I lana filfilinga, ma lana tofi. Lona winga le tala. E fili oe le tua. Pe au no ta ua le tele o taimi. Fai mai le tua ia Israelu. O te filfilia oe fai mo unu. Ia vefo ia u mo tua.
Tātou lau kerusiana. Wai po sa o le tō vine nai te whiria. Wai po sa o le whātoanga nai e te whirifiri o la alu e tenga lue ai. Nei maua oe le li o le lalolangi i lana tō vine ona e whano lea. Ai manao Yesu ina ia e whaolaina. Sauri tō vine a Yesu ke riso o ia o le alai malo e alai lo tātou ta lia o lona maliu ma lona soifua manu malo mai. Ina ia tātou sao i le langi e whaavau. Tāla al matua i le nei tae ao whai mai. O le afiafi tau te ai ai manu. Ai o le tae ao tau te maa ona ai mea ai. Se i o tau i loa le atua soifua. Le na whai ai tātou. O lona winga, whamanatu pēr le atua ia te oe. Ia tātou manatua lona alofa, ma lona anga le lei. Se ia o ina tātou wa ai lona pupula, ma lona mamalu, pe atoe fio mai o ia. Ono Yesu. Amen.